FC Otepää staarfänn Taavi Lasman, kuidas teie nägemus tänasest mängust oli? Algus oli väga hea, kõik oli täiesti võrdne võrdsega. Lõpus kuidagi tulid lambid nad ära ja kuidagi vajus lõpp ära. Aga ei saa öelda küll, et oleks võistkond väga rõdana mänginud. Oli võimalus mõlemal poolel ja minu arvates täiesti võidetav mäng oli. Kas vahepeal oli endal ka tunne, et tahaks olla treener kõigil või siis väljakult, et lööks ise ära selle? Muidugi, eks pealtvaadad on ikka parem ja õpetada, aga